geublok, geublok, lhok geupuwoe. Pakon, keunong lôn bak Ibu Kartini tiep uroe. Bèk lakèe-lakèe taleuek bak lakoe. Ini, ini, man. Pajoh bèk na mantong. Empat tinggai cok peuta-peuta lampu, pajoh keu biasa macam bèk le that pemakaian. Bèk le that pajoh makanan. Bèk inoe duek peuta lampu keubu cok uroe ayam geprek. Ayam kunyit. Ada pun lalu. Ada ayam geprek, ayam kunyit, ayam ladôm trok bak dimsum pajoh. Apa mungkin dong tu? Cok uroe dimsum. Bismillah, peue di kon ni. Jadi, kadang-kadang udép nyoe geubri lé Allah, tanyoe susah, saba. Dan seunang bersyukur. Selawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana dia lahé Nabi, geutanyoe neubi lé Allah, tameuho gisa di ateueh syariat nyang kafah, Nabi nyang paling mulia di antara sekalian Nabi adalah Rasul Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lahé Nabi adalah mukjizat paling rayeuk nyang neubri lé Rasulullah adalah Al-Quranul Karim. Uroe nyoe, Al-Quranul Karim hana takoh muphom lé geutanyoe oleh para ulama-ulama sebelum para sahabat. Lheueh meuninggai sahabat geujok keupada tabi'in. Lheueh geujok keupada tabi'in, tabi'in. Lheueh nyan geujok ulama awai-awai. Uroe nyoe syariat nyan, Al-Quran nyan ka geumuphom lé ulama-ulama. Han mungken lé ulama nyan untuk geutreun rata gampông geujak peubeuet ureueng. Deungon sabab syariat Rasulullah, han mungken oleh ulama nyan geutreun rata gampông geujak peubeuet ureueng. Abu Paya Pasi, sinoe sagai Abu. Abu Kuta Krueng, ka tuha na Abu Kuta Krueng. Umu Abu Kuta Krueng uroe nyoe 86 thon. Ka tuha Abu. Umu Abu Tumin uroe nyoe 94 thon. Bèk tuwoe lé mi, bèk tuwoe lôn tuan, bèk tuwoe droe dilèe. Abu Tumin ka saboh minggu di rumoh sakét di Banda Aceh. Sakét neubi lé Allah. Tabaca Al-Fatihah lé sigoe sapo keu Abu Tumin, takasat bahwa beuneuangkat peunyakét lé Allah Subhanahu wa Taala, beuneubi keumuliaan dunia dan akhirat keu khusus keu Abu Tumin nyang teungoh sakét di Banda Aceh. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa kafatil anbiya'i wal mursalin wa alihim wa sahbihim wa ila arwahi sahibi tariqati wa ahli silsilati wa ila arwahi walidina wa ajdadina wa muallimina wa abaina wa ummahatina, tsumma khususan ila hadrati Syekhina Teungku Haji Muhammad Amin bin Mahmud. Allahumma syfi maradahu ya Allah. Fid dunya wal akhirah ajma'in. Al-Fatihah. Wa rahmatullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rasulullah adalah sebagai pelita utama untuk tatamong syurga Allah. Tanyoe lam udép bahagia that neubi lé Allah lahé di ateueh, neupeulahé lé Allah di ateueh meujadi umat Nabi Muhammad. Taudép di ateueh meujadi umat Nabi Muhammad adalah peukara nyang anugeurah Tuhan sehingga tanyoe bagaih tarumpok rasa kiamat hana treb bak tapreh 'oh lheueh nyoe, langsong maju meurumpok ngon Nabi droe teuh. Syafaat nyang paleng mustahak singoh uroe akhirat adalah Nabi Muhammad. Tanyoe nyang beuet-beuet tateupeue bahwa bak nabi laén tajak neulakée meu'ah, han sanggob untuk neubri syafaat, melainkan cit bak Nabi Muhammad nyang mulia nyang bri syafaat singoh uroe kiamat. Makanya, hana bid'ah, hana beurangkapeue khanduri maulid. Khanduri ju beuraya. Ma tanyoe uroe jih bubé raya khanduri, yah tanyoe uroe jih bubé raya khanduri. Cit tanyoe uroe jih geumeudike deungoe pangong-pangong kan. Deungoe pangong-pangong, rubah pangong-pangong, tak mak droe, tak ayah droe nyan. Nyoe lawét nyoe ka peugah ladôm ka hana khanduri maulid, hana sunat nyan, bid'ah nyan, hana ijma, hana qiyas, hana geuyue. Nyang na geuyue mata. Aku haji keu Nabi, sang na ceramah aku ruang kira tengok. Khanduri ju beuraya kon. Nyoe ladôm ka peugah haji khanduri maulid. Inoe hana ka? Nah. Hana khanduri ju beuraya. Jok péng-péng khanduri maulid bak gampông. Nyoe bak pesantren khanduri hana payah jok péng geuh. Hana payah jok péng, hana geulakée péng kadang pesantren. Ya wali-wali murid kadang geulakée tapi ujong. Ya gampông peuduek ju dakwah, biarpun dakwah nyan hana perubahan peuduek ju ilée. Karena ngon dakwah nyan han mungken pih ureueng na perubahan. Ngon dakwah nyan han mungken pih ban woe inoe dakwah malam singoh ka pakai cadar ka gét. Hai. Di malam ya ikut dakwah bak Teungku Muhammad singoh tewoe ka pakai cadar. Ya ka baju-baju badia hanjeuet lé ka rayu. Lôn hana kuyue lagée nyan. Nyang penting dia beuet, na deungoe ko? Yo, yo, inoe, inoe. Nyang penting dia beuet, bak Sirun tadi jeuet, bak Tastafi jeuet, bak Meunasah jeuet, bak Seumunjit jeuet, bak lakoe leubeh jeuet, meunyoe lakoe malém. Beurangkapeue jeuet dia beuet, bèk meunan. Aneuk nyang jeuet beuet bèk keubah lé gampông, ureueng kakak nyoe peue gampông ngon meugöt tan. Na gampông kah? Na makan keunan bokée. Ya beuet ya ki. Beujeuet ulama rayeuk, peudong pesantren, beujeuet keu ahli ibadat, beujeuet keu abu, keu abu payah peusi, ni galak keuh? Ya beuet. Galak, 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 jak keu presiden. Galak jeuet presiden, galak. Dewa pula kan buku ipo, baca ipo. Presiden galak. Dewa pula bui ipo, baca. Kru. Nyambut calon presiden. Galak jeuet presiden, galak. Nyoe galak jeuet presiden, jak sikula yakin. Mau meunoe cit, nyoe galak jak beuet, jak sikula, jak beuet yakin. Hana lhèe thôn. Bah, jak beuet meunan 10 thôn. Hana lhèe thôn nyang mantong-mantong pesantren nyang bawa-bawa balek dah. Maka kira wakaf meunan dari dia. Hana lhèe thôn ladôm kawoe, ha? Ah, ngoh ulèe-ulèe ka? Ka peugah, ka peugah mangat that dayah-dayah. Makajih lôn nyoe ureueng-ureueng keu Teungku mama ibu teungah. Hai, dayah Teungku kon mangat. Aci ka jak keu tiga meuhan ngoh keu pibah tiga. Dayah ladôm lhèe thôn mantong ka panas. Lhèe panas duroh, oh, tu ulèe-ulèe keutik kata. Hai, okey. Hai, dayah, makajih awak-awak lhèe thôn, ya peuet thôn, ya trok gampông nom, ya patot riwang-riwang. Hana riwang duek gampông pih jeuet seumeubeuet bak balai-balai gampông. Bèk embong, hormati ureueng tuha, hormati gurèe-gurèe inoe nyang ka leubeh awai malém. Hormati ureueng tuha gampông. Bèk ban trok gampông na ileumèe lhèe thôn, bèk trok gampông keu gob hana yum bacut pih. Na beuet peuet thôn limong thôn keu gob hana yum bacut, teuma desya ngon gob beuicong jaroe tanyoe lé gob. Agé mak desya ngon gob. Agé uleue tudong. Nyang mungkeh hase kham. Ayo buat buet sabar. Kau ada dia ubah ya yundo. Kau hang cemergat hai lah. Aneh pula cara-cara ledak nah. Ayah hang kupeugah, gurèe-gurèe, kupeugah lôn keu awak droe, kupeugah saban di luwa tu. Beuet beuyakin beutrép, nyoe generasi agama ke depan. Agama neukeubah lé Rasulullah bak jaroe tanyoe uroe nyoe. Kuat hana kuat agama uroe nyoe bak tanyoe nyang muda-muda nyoe. Jeniuskan pikiranmu, bèk lé teuganggu that ngon peue laén. Meunyoe ka lom trok watèe kawen, bèk lé meukawen. Bèk banyak-banyak galak keu inong. Ka hana lé meukawen mangat that. Ai dupung nyang meukawen nyoe rupa baca khutubah lé ureueng inong, babah akhi tiduek inai baca khutubah dua jeuem klot. Wajéb meubaca khutubah hana bak ranjang geuduek, hana matukat. Geuduek aki klia dan buah. Aduh pun geuduek, pi salah-salah atas suruh, ipeuduek. Tanyoe agam ka keuh diam seribu bahasa bagaikan lumut dimakan api. Dimakan api. Api hai, hanya deungon, hanya deungon, kalau dia ngeleh, ha. Aku peuduek di nyoe sigoe tu. Anjing! Ureueng agam ka geudeungoe, na peue nyang peugah lé ureueng inong, teuti bak ujong. Meunyoe na nyang ka tu'oh, bacut takheun bak ureueng inong ka bèk, bèk tapeugah that-that lagèe nyoe kaweuh aku. Ini kau dia pun cuak bacut. Bicara bacut. Bèk tu'oh-tu'oh tu meunyoe geupeugah lé ureueng inong. Ureueng inong teungoh pepet, biarkan dia mencurahkan isi pikirannya, biarkan bumi tahu. Biarkan langit tahu apa yang sedang dialami. Yang pasti, namun cinta kita tetap ke dia. Baik, beuraba ureueng inong, beuraba laju. Anjing pih sira beuraba ureueng inong, dalam seulaweuet gratis. Sallallahu wasallam. Nyang jadeh tai gidu di ureueng inong. Anjing gun-gun ka tiga api, anjing pih dia dengar beuraba ureueng inong, dengar khutubah ureueng inong malam-malam tu ni, ha? Itu dah kena Kon pada hari inan nyang pada. Lagu nyang kena maju le. Dia maju lagu gob, bukan lagi droe tentang. Iya, betul. Yang kedua, ureueng inong, biarkan dia mencurahkan isi pikirannya, biarkan dia menjadi manusia yang bersih besok hari. Anjing berapa-apa, ureueng inong tengah pepek. Nah, benar. Maka, ureueng inong meucapée, meuyakin, tiep uroe nyang keureuja keu lôn tuan nokon, ibadat beuna. Teugôi meunasah, untuk jak meudoa, jak meudoa siat. Kadang na ureueng meudoa meuninggai gampông teubiet. Kadang na ureueng sibah gampông teubiet. Kadang na murit gampông teubiet, dia peugah tenda-tenda. Uroe Jumat, geuteubiet u meuseujid. Uroe Jumat mana? Ayo, ha, hana teubiet-teubiet. Uroe-uroe Jumat hana teubiet. Nampak ka jok hari ni, kena linto baru, kena. Bagi ajok, bagi ajok, barakat. Nyoe linto baru nyoe, nyoe mantong polai that nyoe. Neuteurimong keu ureueng gampông droeneuh, sakai jih hana iteubiet saha, beujeuet keu ngon, beujeuet keu lampu inoe cit peudak. Oh, lampu, lampu AC. Allah sah hana iteubiet. Teumuji hana ijak. Lampu, lampu AC. Awak peugah lé ureueng tuha nyoe, nyoe gaya nyoe linto nyang pola-pola ni mé lom nak tumpok keunoe lom. Sapat peunyakét keunoe. Ha, linto-linto barô. Teubiet meunasah. Aneuk-aneuk muda nyang hana-hana péng, mita péng meukawen, nyang bèk ceumeucue. Meujudi piôh keuneuk bacut. Ya, peureté-peureté main chip, kubah meudua bé mantong lé. Kubah meudua bé kon tumaén, peugah bak cucoe nè, nèk mu mantan peumaén. Dia peugah bak cucoe, biarpun kèk-kèk gini ruyoh, nenek mu mantan peumaén. Kubah meudua bé mantong, piôh keuneuk judi. Ha, sabu-sabu piôh keudéh, bèk pulang lam gampông, bèk balot teutur-tur, bèk lapor, pulang gampông, pulang keuchik, pulang bingung. Piôh keudéh, bèk ka mita hareuta ranan, na hana geumita nyang haleue. Jak troh pisang-pisang goreng keudroe geuh inong-inong. Yue mita pisang-pisang ka lakoe. Nyang hana troh, troh pisang kana laju. Aku tai rumoh tak pulang keudroe dah. Ha. Nyang droe-droe ureueng inong meunyoe meukat, meunyoe ureueng inong meukat, mita péng, ka na bantu lakoe, bantu ekonomi, ka na aneuk miet santai bantu. Buet beugöt, dan neucrok badai gampông, kadang awak binéh crok badai, awak binéh bibinoe badai kan. Awak binéh di Cek Ju kan. Nanti awak nanti kan. Bibinoe badai crok kan. Crok peugah na ka lagot. Sampai pantan duet tak crok badai peugah ka lagot, padahai pada lagot angin awak badai. Agak tadi. Angin awak badai. Lagot. Igoh. Wah, buka badai. Binoe na kadang binoe badai kan, Cek Ju kan. Saboh pisang binoe saya buka. Itu apa dia tengok badai? Bak wan bin keuliang, tak bala-bala, bala, bru, dia binoe. Até tasuet ka lagèe empu manok. Lagoe bawah. Peugöt mi pih lagèe nyan, murah teuh watèe. Peugöt mi pih lagèe nyan. Aweng sarimi, peugöt sarimi gampông, peugöt mi kuneng gampông. Eh, aneuk rhah toe beulangong. Aneuk itu eh dia, aneuk tarah. Sampai beulangong. Eh, lagoe mi, eh, aneuk sampai beulangong darah. Dai eu lé ureueng bloe pun luwat. Nyan jaroe cam bawang, nyan jaroe rhah eh aneuk. Cukup luwat. Rhah pih nyan kadang-kadang kon ngon sanglek, ngon tapéh buet tok. Ni beutôi judeh. Ikot gleh kami. Aneuk kalon kon kami, bapak-bapak, bak keudè-keudè rayeuk. Atai peuduek beuteumang bibinoe, mirah-mirah deh. Atai peuduek capi lagak, atai peuduek beutimon bibinoe, ha beutimon bibinoe, beutimon, bibinoe jih. Ha. Bak arak peuduek bibinoe, beutimon. Ha, peuduek, ha. Nam boh peuduek. Wah, wah, dah, peue? Iya, di jamé ka dah beutimon. Ai, beutimon arak bak gagai beuduek. Beutimon udeb-udeb, ijo-ijo dah. Ha, wah, wah, ya. Oh. Awak goe. Kan, bukan mi gampông, beutimon, nyang ka takue jih ka reuih. Ka takue jih. Beutimon ka reuih, ka takue, ka krot-krot. Beuh, bah, beutimon lagèe nyoe. Kan teuh hana lagot, teuh hana lagot, buka teuh bak gob. Nyoe rak lôn kai peukeunong. Kai peukeunong, ka seuka gob. Ka nyang cai ubat. Ka nyang cai ubat ado rujak bak ureueng sehé, buka hai ureueng sehé. Apa keu rak lôn teungku? Nyoe sabab nyan teungku, nyoe gampông deukon teungku. Nyoe keu ureueng lagèe nyan teungku nyoe. Seureukah nyoe ureueng kaya nyan dua lagèe nyoe ju nyoe keu teungku lheueh murah tép tép lok awi tiga roro inoe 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 tujoh abéh. Mau abéh. Nyoe keu teungku 200. 200 seureukah teungku, 200 ribèe ojek na pan 200. Pane mita ubat, mita ubat, bak ureueng pintar. Kai peugah lé dukon, nyoe nyang kai peukeunong rami droe hana lagoe nyoe. Tapi soe peukeunong teungku? Nyang peukeunong ureueng itam. Nyang peugah lé teungku. Geunteng o. Rumoh tom lasa. Teukawoe gampông nyang itam geunteng o, rumoh tom lasa nyang teungku imum. Oke, oke, imum dak peukeunong ini leu. Gampông pakai depan. Ayah jam geunteng o, rumoh tom lasa nyang teungku imum. Apa dah kai peukeunong video? Neumeukat cit meurah, aci neumeukat peugah beuglé. Neumeukat mi ka mubajèe gadoh bajèe-bajèe jameun sabe. Paksa mi lam peureutah eungkot ata mé rumoh. Aneh lagot. Tok silap siblah dah. Aja lagot mi. Ada na silap dua blah. Ui, ya berdua. Ui, ya berdua tok silap ui. Ada mi, tuléh mi. Mi Orlando. Orlando. Tuléh, neumeukat, cuci segala. Jadi kadang-kadang dalam geubri kaya lé Tuhan, saba. Nyang ka geubri kaya bersyukur, bantu pesantren, bantu fakir miskin, bantu aneuk yatim, bantu aneuk yatim. Bèk taharap aneuk yatim nyan bak Abiya Jeunieb sabe. Bèk takalon bak media Abiya Jeunieb, beuklam khanduri bak Abiya Jeunieb, uroe nyoe khanduri Maulidi Rasul bak dayah Abiya Jeunieb. Beuklam lôn na kujak keunan. Santunan aneuk yatim inan bak dayah Abiya Jeunieb beuklam 750 droe. Seungab teuseukak dada apam cok péng nyoe 70 droe santunan yatim. 70 droe ka leubeh leuen mak nyoe. Pane na hanyoe na cit 500 na. Jih 70 droe yatim. Beusantun lé Abiya. Jadi bèk lagèe nyan mandum taharap yatim, ureueng kaya pih muda, oh, menampakkan wujudmu jangan menjadi makhluk halus. Maka dia kaji makhluk halus. Dakwah dia, ya péng. Apakah hana péng lé, ya, ka hana jak keunoe, hana jih kok kriet. Ha, nampak kan? Peduli aneuk yatim, hana ucit meulayeue, tapi leubeh gèt tèt-tèt malam beurata. Hoi, Teungku panitia, ayo padub droe lé tiep droe, tamita sumbangan BO, tasatu na inoe, inoe idang, meunoe na keudroe tiep. Hana. Ayo keu meunan ayo. Ayo keu meunan ayo, satu yatim. Dak ka hana lôn peuratoe ka kana. Aneuk miet nyoe jeuet beuet bak gurée-gurée nyoe meurunoe peuratoe. Ukeue nyoe bèk lé lôn peuratoe. Ka cit alumni sinoe. Droe jumpa meunyoe alumni sinoe peuratoe meusitu buet droe nyang peuratoe malam nyoe. Na seunang neubuhan. Seunang. Meunyoe aneuk droe peuratoe malam nyoe na seunang. Meulintèe droe malam nyoe peuratoe na seunang. Cok lôn meulintèe. Bukan hanya lé, peue buet nyoe. Nyang beucarang-carang nyang pemuda-pemuda majukan agama sagoe nyoe, nyoe droe na lôn nyoe peumaju nyoe. Mita péng biaki kirém keu gurèe keunoe dan peugah bilék-bilék lagak saboh. Nyoe untông cit lagak bacut. Na ladôm saboh daerah teuh tajak bilék ka jeuet 100 untông. Nyoe na cit lagak bacut, lagak, oh. Beres lah. Seumangat ada tajak, ha? Mita péng biaki bacut, mita péng biaki waktu kawén laju. Bèk jeuet pancuri gampông. Bèk jeuet pancuri gampông. Tapi pancuri Aceh, pancuri bangai-bangai that. Dah haloh-haloh that pancuri. Abong gah itu. Oh, bica pancuri. Abong gah, bola lampu. Grek. Jangan ni. Cangkul. Lam. Ai bangah. Kajai kuda panyang, dia bapak jih nak jadi dulu. Dia nak puak ke kemah. Oh. Lipeh-lipeh lah pancuri. Pancuri, pancuri, agak-agak, agak. Aduh, hana puri, ikhlas pancuri ngon ayo, hana puri lom. Dan kau pakon keudroe, nak pukul ke pancuri. Pancuri nyan, dan kawin di gampông. Ha, cit kawin. Kawin bak lôn keudeh Urdu. Kawin u Peureulak keudeh. Kawin u Takengon keudeh. Makan kawin u luwa teungku, jadi peunyakét, rata tahun tujuh teupông. Hana inoe ceupedak anu. Hana teumpat, jadi peunyakét jih kam jeuet tahu. Anu keuneuk ladôm, Peureulak ka ladôm, Takengon ka ladôm. Nah, nah. Nah. Jadi, nyoe keuh nyoe. Jadi, lam udép tanyoe harôh bersyukur, tanggung jaweueb ma keu aneuk beuna. Aneuk tanggung jaweueb keu yah beuna, lam udép bèk kriet that. Ma bèk kriet keu aneuk, aneuk bèk kriet keu ma. Bèk teusakét ma meuubat han tabla, teusakét inong meuubat, lam meuubat trok Medan. Teusakét ma, teusakét inong hanjeuet sakét ka bloe boh limong nyang bibé nyoe. Keu inong. Teusakét ma droe bloe boh limong bibé tiep mie bibé nyoe. Ukuran meunyoe keu inong 30 sikilo, 25 sikilo boh limong bibé nyoe. Nyoe sakét ma ukuran 10 ribèe tabloe ngon lham nyoe. Ipasang lam plastik. Lé pasoe lam plastik, ikheun lé, ikheun lé ma. Hai gam, pakon bibé nyoe ka boh limong alo-alo that. Peugah lé, hai ma, boh limong ni selama corona bibé nyoe jih. Hai ma, dia macam dia tahu apa ni nah. Katanya, selama corona bibé nyoe boh limong plastik ka bibé ni ya. Bèk kriet lam udép. Jok hareuta keu aneuk, jok hareuta keu peurumoh. Kira na buka peurumoh, mita péng. Meunyoe ureueng inong hana peunteng that, meunyoe agam hana peunteng that, ka jeuet saboh dan kawén. Bèk jeuet kana péng nyoe ceupedak plah péng, plah pineuk-pineuk ka kawén inong timu saboh teuk. Bèk seudeh-seudeh ngon inong ceupedak. Jeuet kana péng mirah ka jok mata. Inong dan kawén saboh mantong. Nyang ék dua boh kawén dua boh, hana peulakor-peulakor. Apa pelakor-pelakor? Tak ada sudah pelakor. Ani na ureueng lagèe nyoe nyang bahasa jahiliyah lagèe nyoe ka inong dua pelakor ma tayue ya tayue apa apa inong, apa apa inong, hana pelakor. Lagèe nyoe droen bèk yo ni singoh, hai item pelakor bèk yo ni, di droen inong keudua gob. Jok inong besai kheun droen ni pelakor, bèk ni yo ni balah, hei, bukan ke pelakor, gua pelakor. Hei, nyang pelakor. Hei, pelakor gua, gua kau rebut laki gua. Hari ini gua ambil pula. Mana pelakor-pelakor? Jahat ke. Pelakor-pelakor. Oh, tak iya ureueng agam kawin dua. Apui, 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 ikot di belakang aku. Ya, aku. Nyang ka trok-trok umu kawén, kawén, ureueng inong. Bèk trép that preh jabatan ureueng inong. Oh, nyang ka trok-trok umu kawén, kawén. Nyang kalon-kalon na jodoh, saba. Saba nyang kalon-kalon na jodoh. Nyang hana-hana jadeh kawén, bèk gapoh droe. Gapoh droe lagèe buet ureueng puo. Nyang hana jadeh kawén, gapoh droe tuléh wasiat lom, "Mamak, maafkan Yanti, Mamak." Yanti terpaksa melakukan ini untuk menebus segala kesalahan yang telah Yanti perbuat selama berhubungan dengan si Hendra. Gapoh droe. Gapoh droe hai bangai, kapreh lé satu. Ka hana jodoh ka bijak, ka biet hana ka bijak, ka telepon lôn. Oh, jadi, telepon lôn. Jadi, yuk, yuk, yuk. Di udép harus bersyukur dan bersabar. Nyang gohlom na geubri lé Allah saba, nyang ka na geubri lé Allah bersyukur. Nyang meukawen-kawen nyang gohlom na aneuk saba. Ka lheueh tajak mubat bak dokto Thailand, hana jak aneuk miet. Ka lheueh tajak mubat bak dokto Ragung, hana jak aneuk miet. Ka lheueh tajak mubat bak dokto Medan, hana jak aneuk miet. Ka lheueh tajak mita ié rajah bak muka krueng, gohlom na jak aneuk miet. Saba. Manök juga biasa. Bang kata. Jadi udép antara syukur dan sabar. Nyang ka teugasien sabar lam donya. Bèk meungeuluh, bèk putôh asa. Rahmat Allah leubeh rayeuk daripada dosa tanyoe. Nyang hana meudosa tobat keu Allah. Karena Allah neuteurimong tobat hamba sekalipun dosanya melebihi buih di lautan. Ini konsep hidup yang harus diajarkan kepada anak cucu Nabi Allah Adam. Jadi, beutheun agama, nyang muda-muda, beutheun agama sagoe nyoe. Na deungoe? Nyang muda-muda, aktifkan pikiranmu. Aktifkan dirimu menjadi manusia yang berakhlakul karimah. Jangan menjadi manusia yang membebankan berat bumi tok. Jadi, manusia, manusia berat bumi tok ni. Tuhan bumoe-bumoe na keudroe. Manusia nyang harôh aktif bak keubaikan. Beuet, seumeubeuet. Nyang ureueng inong na beuet, na beuet mi. Pat beuet? Inoe, uroe. Mat, pat padub? Pasal seumeubeuet. Abon, na jok teuka. Hargai, ya. Warga sapo jok teuka. Teuka abon teuka keu ureueng nyang wéng teubai. Teuka, 30 grek, man 30 grek, ureueng bayar, ureueng bayar. Kita nyang lé gob dua panu, abon na wéng teubai, ya. Apa kagak-kagak, ya? Teuka abon dua bayar. Hana masalah, seudeukah nyan kon ukuran. Jak beuet, eh, beutôi. Yo, ya, inong-inong ngom, ya, kalau tamat sikula, jak beuet inong beuyakin, na deungoe, na? Ha, jak beuet beuyakin, beuistiqamah, beu menjadi calon-calon umi masa depan. Ha, beujeuet keu umi masa depan, nek gadoh umi tu. Jelas, ya? Umi harus menjadi manusia terdepan dalam mendidik anak. Karena anak-anak kami sini berada di situ hari ini. Iya. Bukan. Makanya harus menjadi umi-umi cara. Nyang agam meunan jak beuet bak hotel, jak beuet bak masjid Jalil, jak beuet bak seumeujid, jak beuet bak meunasah. Uroe jeuet malam jeuet. Droeneuh ureueng inong, adak pih peugah lé gob, lôn teungku bèk bak beuet aré. Lôn hana geuakai, kukheun paké sabe. Hai, adak paké jak siap beuet. Ka hana plan seulamat 2 jeuem. Deungon neubeuet nyan paké. Hana kan? Ka seulamat 2 jeuem. Itu lé gob lôn teungku bèk kuliah aré bak masjid Jalil, lôn matang peumuka ulèe. Jak siap beuet dan buka ulèe, karena tu dah beuet ka hana buka ulèe. Ka seulamat 2 jeuem. Tapi ngaji. Nyang guru-guru nyoe gengsi nyoe nyang teuseumeubeuet lom hana kuduri beukompak. Beusaboh kheun, bèk geuharap gaji, gaji cit ka hana, pane gaji, beuikhlas. Bèk BO, BO, ka, BO, BO, ka kleh lé. Beusaboh beukompak, nyoe meulapan, nyoe meulapan, nyoe beukompak. Bèk lapan na keulompok peuet boh. Lapan droe guru keulompok peuet boh. Na keulompok nyang ladôm bloe kupi, itu milék, itu jép lhèe. Na keulompok ladôm bloe kupi, itu loteng, itu peuet geuh. Dayah, peue nyang sa ramé that guru. meukeumpak, ikhlaskan diri, mengabdi, empat Abu, tapeueugurée. Inoe taseumeubeuet gata, tapeubuet buet Allah, tapeubuet buet Nabi, gaji bak Allah. Selesai masalah. Masalah hana péng lé ka hana. Hana iproh beuet kubu ka hana. Maaf dah, bina ureueng laén lom. Ureueng laén lom, kadang keu jak beuet lam nyang sabe bi. Iproh lé. Ha. Droe-droe tuan. Nyoe keuh nyang lôn peugah, berarti awak droe keuh harus jak beuet aneuk-aneuk. Ha, jak beuet meunyoe na beudagang inong, dagang inong, meunyoe hana, ka keuh beudagang pat laén. Kadang-kadang meunyoe na ka lewat keudeh bak lôn meurasa, ka piôh-piôh dah. Ha, jak dagang, kadang-kadang na lewat bak lôn meurasa, na piôh-piôh. Nak kujok adé-adé saboh. Adé-adé rayeuk-rayeuk, kon keu adé inoe, binoe. Ai pantong keu binoe deh. Mengajar. Jak keudeh kaka, nak kujok adé rayeuk. Ideh adé. Bebe kingan. Teh tapajoh meugapah bah ni. Adé ka na, adé ka adé, adé ka dun. Ya, meunan. Nah, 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 ni nong kadang-kadang. Meunyoe na diajak meurasa piôh padum ni bah. Meurasa meureudu Pidie Jaya likot keudè-keudè. Dipeugah droeneuh lôn nyang Muhammad nyang droeneuh jak dakwah malam nyan. Pat po nyang na garéng jipeudak nyan kan. Droeneuh pat na ga nyang yub janda nyang teungak ngak nyan. Dipeugah neuh. Kujok adé-adé saboh, lôn teuh uroe hana kupeugah adé, lôn teuh uroe ku adé-adé droe keudroe. Tapi adé saboh kupike keu droeneuh. Kujok keu droeneuh adé saboh, jok seudeukah keu lôn 50. Ha. Agam-agam papa nyang meurumpok neutegur lôn tuan. Biarpun lôn tuan kadang-kadang watèe biasa meurumpok hana kupakai kupiah mirah. Lôn kupiah mirah nyoe sabab kupiah sigoe-goe ka kupakai, pakai dakwah. Kupiah mirah nyoe kupiah sakral, pakai uroe 17 Agustus. 12 hari Rabiul Awal, uroe Nisfu Syakban, tahun baru, Imlek. Bapak nyang ulôn, ibu. Ah, Nabi saleuem. Anu, asli anu. Lôn kadang ka kupiah mirah pakai, kupiah biasa, ditegur, Nabi saleuem, "Assalamualaikum, Mama." Neutaba kupi keu lôn, biarpun lôn bayeue. Bah. Nah, nyang penting lôn keunoe, pertama, majukan agama di daerah droe masing-masing. Meunyoe ék ka keuh sinoe maju ilée, ibu nyang dagang-dagang, alhamdulillah, pat nyang na jak beuet adoe tuan meuh. Jak beuet Samalanga jeuet, Huta Krueng jeuet, oh, lôn Nibong jeuet, inoe jeuet dagang. Bak Abu Paloh Gadeng jeuet, bak Abu Paya Pasi jeuet, meunyoe peureulée keu dakwah, jak bak lôn meurasa keudeh. Jadi agam cit dakwah. Aduh. Jadi ka jeuet, alhamdulillah, terima kasih banyak di atas silaturahmi yang mulia. Kiranya Allah meridai di atas pertemuan pada malam yang berbahagia ini. Allah jadikan asbab sebab musabab kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Dah na ketek kudakwah nunggu, anak tu wajib hasil lôn. Pertama, pi mulai daripada 12 thon keupeuet. Kudakwah mulai daripada malam 10, 12 hari Rabiul Awal. 12 hari Rabiul Awal, buleuen 10 uroe nyan. Buleuen 10 tanggai daerah 16, 16, 18. Malam singoh baru habéh. Meusti malam hana kupri, makanya nak keu droeneuh ni ceramah meudua jih meuhasé lôn. Meusti meugadoh han deungoe keu lôn kubek nak jaga ngon lôn, nak jaga ngon lôn. Meuhasé lôn. Apabila keu droeneuh bèk kian peugah haba lagèe teungku laén, ya teungku laén udah, saya teuh dakwah peulakée. Noh, ha? Nah, meunan. Hasé lôn jih droe hasé, lôn jih droe. Dan nyang kupeugah nyoe lôn kupeugah biasa dan kupeugah ka tagob. Ha, nah itu. Jih droe. Terima kasih banyak di atas silaturahmi. Kiranya Allah menjadikan sebab-sebab kebaikan di dunia dan akhirat. Baca doa dulu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا سيد المرسلين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد.